sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Sala ko yaran sa pagbiri ko kaining electric fan. Masyadong mahangin. So ano mo pala sa phone mo? Ako na lang ang magtatanggal nito. Marhay na pagkaw to mga tugang. Oy, Webes kita ngunyan na Petsa 27 kan Mayo 2021. Ako po ang sa inyong mga kaibahan nguna na pagkaudo sa programang Escaramuza. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Naka-ano ko ngunyan una ko sa agapaso free si Sir Danny. Oy, habang nagapapahiwak-hiwak lamang kamo dyan kan sa inyong mga kinaon, maguro i-restorya lamang kita. Turutod ko na pag may natatada pa kitang oras, basahon sa COVID-19 na update kung pera sa mga nagpositibo sa Bicol region. Gari na gugulpingon na ng albay. Tas sa maabot na May 29, that's Saturday. Magkakaigwanin na webinar ana Ferdinand Magellan, The Man Beyond the Voyage. And we are privileged na... Di nandiyan na ba si Sir Danny? Okay. We are privileged na makahuron ang sarong midbid and pamosong historian digdi sa Bicol region. Bako lang nga digdi sa Bicol region, magdigdi sa Pilipinas. And bako lang po siya basta-bastang historiador dahil nagibo man siya o nagsurat siya nin mga libro tungkol sarong kaini. Kundi ako nasala base sa Google, sa rodigdian na sigsurat niyang Ferdinand Magellan, the Armada di Maluco, and the European discovery of the Philippines. Sa 2015. Aramunta daw kung anong mangyayari sa ining May 29 na webinar. Adin, pwede na. Please welcome po na sa Zoom si Sir Danny Herona, sarong historian midbidigdi sa Bicol region. And siya po ang historian specializing on the Magellan Expedition and 16th century Spanish colonization. Sir Danny, magandang tanghali po. Hi Angel, maray na hapon. Opo. Maraming na hapon po, Sir Danny. Maraming salamat po sa pag-honora ka na sa kuyang imbitasyon na makaibanan ka po digdi sa programa. And welcome po again sa DZGB. And last time na po na paghilingan ta kan, first time na paghilingan ta po ka na digdi su gown, national costume ni Catriona Gray dyan po sa Museo de Legazpi. Sir Danny, bati po ka muna sa tuwing maparaan tabay, nahihiling po katangunan sa DZGB News Online sa YouTube and nanadangog po katangunan sa DZGB Radio. Diyos maray na hapon po sa Indo, sa mga paradangog, kaniyang programa ni Angel, and sa mga Bicolano na yaon man yan sa pagdangog kaniyang at pagdalan kaniyang programa niyan na hapon. Apo. Sir Danny, pwede po ming maaraman kung ano po ining mangyayaring webinar sa maabot na Sabado, ining Ferdinand Magellan, The Man Beyond the Voyage. Go ahead po, sir. Yan. Angel, actually, halawig na series ng mga lectures na kaya ang ginibo mi, haros every other day may lecture ako. Minsan bako lang nito sa Pilipinas, kundi may sa abroad, sa Sweden, actually, several years ago, may mga actual lectures ako sa Lisbon, sa Portugal, duman mismo, sa Spain, sa University of Seville. And ngunyan, because of the pandemic, may mga pig-cancel akong may mga na-cancel kami mga lectures sa abroad.
huli nga ni kaning pandemic, kaya anong nyaring, nagkaigo kita ng webinar. And Yes, po. this is part of the 500-year celebration kang Christianity. Magellan niya Yes, po. sa Pilipinas. Kaya igwa kitang araw kaning ano. Although ini nga ni Angel, haloy na niya actually nagpuan ang celebration kaniya 5 years ago doon sa Europe, sa Spain. Iimbitaran kami kang nagkaigo kami ng meeting kang hadi kang Spanya bilang sarong historian, sa mga historians na i-recognize bako sa Pilipinas sa kinaban because dikit-dikit sa naman ang mga historians na nag-specialize kay Magellan. Kaya itong 2018, mga 50 kaming historians all over the world pigpa-meeting duman. Kaya since then, may mga aktibidad ng ginigibo digdi sa Pilipinas and haros, sabi ko nga ni, haros every other day or every other week may lectures ako. Ining sa Sibong ini yung part na ni kang halawig na programa ninda. Ang mangyayari sa Sabado and Angel, I'll be talking about Magellan not as a sailor because pumitang aram sa Magellan maga. Sailor, nakaabot dito sa Pilipinas kang Yes, po. 21, siya ang head kang expedition. Pero ang other side kang buhay ni Magellan, daytang gayo na explore yan. Dayta aram na si Magellan, may pamilya, actually in some way, medyo typical na sailor, sabi nga ikan, a woman in every port, may mga Opo. active lutas, na arrogant. In short po, Sir Danny, babaero. Na babaero. Babaero si Magellan. In some way, ang pagiling tabaga Permi Angel, garo seryosong maray na tao Yes si po. Magellan. Pero dahil niyan totoo, typical na sailor siya na in fact naman sa Last Will and Testament na sinasabi niya, kung may mga naakian siya, tataon niya daan mga kung anong makukuha niya sa sayang expedition, itataon niya doon. So, arap siya kaya, na typical na tao na kapariyo na nag-i-enjoy kang buhay. Opo. Sir Danny, sino po, Sir, na pwedeng magdalan o maghiling kaining webinar po? Yan, actually open yan, Angel, sa gusto mag-register sinda naman sa gabi sa Kabilin sa Cebu. Iyan ang nag-sponsor, garo iniyo sa rong grupo iniyo na gatabang sa Archdiocese of Cebu, and at the same time duman sa Casa Gorordo Museum, and also duman sa inaapod nindang sarong grupo itong yung gabi sa Kabilin, pero iba pang sarong grupo na garo sponsor. Pero yan Angel ang main na organizer ang gabi sa Kabilin. Siguro yaon man duman sa pig post ko, pwede sila mag-contact kung gusto nila mag-register. Ang Aboitiz Foundation also kabali dyan sa garo group na yan na nag-sponsor kaning lectures na ininyo. Opo. Gari, Sir, gusto ko, Sir, kasi ang aram ko lang po, so, nangyari kan, nagali duman si, kang aram ko, so, nag-request si Magellan sa country niyang Portugal. Day siya tig-on-run, kaya nagduman siya kay another country. Yun lang po to so aram ko, pero yung side na si Magellan palan, babaero, gari, so technician mingon niya, charot. Nini ang, may pamilya po, dito po ito nahihiling. Kaya magayon siyang, gari, so mga estudyante po niya na Sir Danny, magayon siyang, gari, venue para maaraman na, bako lang talaga sa history kana nangyari kay Magellan, itong subuhay niya, kasi importante man po baga, and kabilang man siya sa kasaysayan. Sir Danny, Sir Danny, ang hapot ko lang, pwede pong matawan po kami ni brief, parang i-refresh mo sa muya so naging expedition ni Magellan kung paano niya po na-discover ang Pilipinas po. Okay, yeah. Interesante yan, Angel. Actually, just to have a background para maintindihan kung paano ko nakaabot sa mga informasyon na araw kaya. Apo. Para research ako naman sa archives naman sa Europe, sa Spain, sa Portugal, sa Italy. So, haros mga original na documents ining sinurat ka itong panahon, sinurat kan mga kaibanan ni Magellan. Kaya reliable, masabing Maray Angel. So, ito ba ang enot na panahon bago ko sinurat ang libro, haros ang aram talang kay Magellan, yung sinasabi mga Angel, nag-abot digdiyo, naghali isa sa Portugal, nag-ship siya ng allegiance sa Spain, tapos nagbiyahe, nakaabot sa Pilipinas, nagadan sa Mactan. Other than that, kulang na maray na detalye. And because of my long years of research doon sa archives, na-reconstruct kung ano ang nangyari sa expedition ni Magellan. So, enot na aram to si Magellan, nag-ship ng allegiance, hali sa Portugal, ang dahilan, naanggot siya sa hali kang Portugal, taday siya pagkakuan
kan sa iyang request ba pig-mention ko duman Angel sa lecture ko sa Legazpi na dahil sa pigtao kan sinagad niya nga compensation takan siya natamaan sa battle duman sa Morocco na ano si tabay niya kaya nga na iba si Magellan sabi ko pilay siya Angel contrary sa imagination tang soldado typical na soldados pilay si Magellan hababaon na lalaki mga 5-footer so Arab siya kaya and nagduman siya sa Spain pig-propose niya ang sa iyang planong magbiyahe through Spain. Ang dahilan kaya, magkariwal ka ito ang Portugal sa ang Spain. Pero man yan, Russia sa Amerika. Power. So, inaprobaran kang hari kang Spanya, ang proposal niya na mabiyahe siya, dahil siya maagi sa tangkinaban ka ito baga Angel, pig-divide na into two by Pope Alexander VI. Sa rong parte, if you go to the west, sa Spain ito ang kinaban pigbanga sa dua, and if you go to the east, yan ang Portugal. So ang proposal ni Magellan, mabiyahe siya pasiring sa west na teritoryo kang Spain para makabuot sa Moluccas, inaapod na Spice Islands. So again, contrary sa nano danta na ang direction talaga ni Magellan pasiring sa Pilipinas na yan totoo. Ang talagang purpose ni Magellan pasiring naman sa Spice Islands sa Indonesia. Ang purpose, bako man talang i-colonize, kundi Magkuha lang sa spices. Sa spices. Kaya ito, importanteng maray kay ito, Angel, ang spices. Not only because nagpapasiram niyan kang luto, kundi ang spices nagpipreserve kan karne. Kaya itong panahon kaya, kung magbiyahe ka, kung nakakabiyahe ka ng halawig, makagulpi kang maabutan. Pag gulpi kang maabutan, gulpi kang madidiscover na teritoryo. Pag gulpi kang madiscover na teritoryo, gulpi kang madidiscover na resources. Kaya duman ka mayaman. And kay puan mo, igwa ka ng spices na ma-preserve kang meat. Tama ba ka itong refrigeration system? Kaya yun ang kahalagaan kay ito kang spices. Kaya he who controls spices eventually controls the world. Ang naalala ko sir nung nagdadangog man po kaya ako kidiit na minuto sa maestra ko kung di ba po yung Portugal and Spain magkakompetensya sinda. So ang mga nation na nadudumanan po ninda, ang reason ninda duman is yung ito magwa kay mga spices. Hindi man po talaga yung i-colonize talaga ninda po itong country. Sir Danny, may question po dito. Sabi na, is it true na ang translator talaga ni Magellan ang pinaka-enot na persona na nakalibot sa bilog na mundo? Well, of course, sinasabi, of course, ang pigi-refer niya si Enrique. Masasabi tang si Enrique ang nakalibot sa mundo because si Enrique naghali sa Malacca. Pero kung iisipon naman, nakaabot siya sa Pilipinas. So, haling Malacca, nagpasiring sa Lisbon, nakaabot sa Pilipinas, pero dahil taaram kung nakabalik giraray siya sa Malacca. Kung nakabalik siya sa Malacca, then siya talagang enot na nag-circumnavigate kang world. Pero kung then si ibang crew ni Magellan, ito ang nag-circumnavigate because may mga kaibahan si Magellan na most likely, for example, the case of Magellan, kung isipon, dahil man talaga ni Magellan na circumnavigate ang world, hali siya sa Spain, naghali siya ng Malacca, originally hali siya ng Malacca, tayao na siya ang Malacca, Angel, yun yung Singapore mo niyan, yung area ng Singapore. So, as early as 1510, yao na siya dyan. So, palibasa, colony yan kang Portugal. So, nagbalik siyang Lisbon, paghaling Lisbon, nag-transfer sa Seville, from Seville, nagpasiring sa Pilipinas, pero nagadana nga isa sa Pilipinas. So, dahil na siya nakabalik. Isa nakabalik sa Malacca, isa nakabalik sa Spain. Kaya, kung isipon, dahil niya talaga na circumnavigate ang kinaban. Although, on the part of Enrique, dahil naman aram kung si Enrique nakabalik nga sa Malacca. Because may suspicion na si Enrique nakabalik na sa Malacca or probably ginadan man doon na Cebu kan mga natives. Although kapareho siya kan complexion kan mga natives, pero palibasa kaibahan siya kan mga Spaniards, but probably dahil siya pig-spare kan mga natives diba? Opo. Speaking of ginadan, sir, haloy na ini, aki pa ako, tapos ang is it true na hindi po talaga si Lapu-Lapu ang nakagadan kay Magellan? Instead, nasusaro po niyang matauhan using po baga tighahayop na may gari siya pang spin, na may lason po. Is it true po ba, sir, na ito po ang naging kausa and itong personang tauhan ni Lapu-Lapu ang nakagadan po kay Magellan? Yeah, actually, Angel, pigdibang ko na yan. Even pigdibang ko ang idea na si Lapu-Lapu young warrior. Duman sa mga records na nakuha ako sa Portugal, si Lapu-Lapu, mga
past 60 na or probably 70 years old na siya. So gurang na sila Lapu-Lapu. Not the typical na nahiling to sa monumento. Kaya nga at one time, tigplanuan kang sarong komitiba sa Pilipinas na i-demolish na ang monumento ni Lapu-Lapong Hubin, sanglianan ng Gurang. Kaya nga actually, nagluwas na yan sa newspaper ka ito, several newspapers kang April na si Lapu-Lapu Gurang na talaga. Inako na yan kang gobyerno kang Pilipinas na based on my research, si Lapu-Lapu Gurang na. Ikadua, si Lapu-Lapu bako anagadan kay Magellan. May mga direct na mga accounts kay Angel na talagang sinasabi na itong si Lapu-Lapu pigang up kang mga natives. Bako si Lapu-Lapu, bako sa katao, kundi pirang mga natives ang naggrupo sa iya, piglabo-labo siya, duman siya ginadang. Kaya dakol nang binaguta sa kasaysayan. Opo. Actually, sir, kung muro halaba ilag ng gayud ngayon ang oras ang amazing, sir, ng ideas na, di ko aram na si Magellan po pala, may kanina na sa Bitis, hababa lang, si Lapu-Lapu, ang nahihiling tapo baga kaya na sa mga libro, very makisig si Lapu-Lapu kang nag-ano. Na dito pala aram na may edad na po pala na Siringato. Ang amazing, sir, and ang amazing din po na nakakahuron mi ika na dako lang po pamoso digdi, and looking forward po ako, sir, sa mas dakol pang mga arong kaning chances na maimbitaran mi po ikadigdi sa DZGB. Sir, Sir, wala na po ako, sir, na tanong unless po na invitation mo po sa mga Bicolano, and bako lang po to sa mga Bicolano, maging sa Pilipino po na magdalan sa mangyayaring webinar po sa Sabado. Sa Sabado po magdalan kamo kung gusto mo aramin itong mga unknown details kay Magellan, sa buhay ni Magellan, part ng 500 year celebration. Magdalan po kamo sa activity iningang gabi sa kabilin na sponsored kang Cebu. Although sa agaman Angel, siguro sa mga tagaligas may pig-organize ang DepEd and Region 5 na lecture ko, webinar lecture on the Spanish Philippines. So kadako akong i-debunk ng mga accounts na nabasa ta sa textbook history ta na manungod sa Spanish era. So bago na ako na dakulang oportunidad nindo kung gusto po ka makanood ng bagong mga impormasyon sa kasaysayan ta, magdalan po kamo kan pig-sponsor kang DepEd Ligasping sa regional webinar ninda. Hilingon na lang po nindo sa webpage ninda or sa internet ining pig-organize kang. Opo. Sir, may pahabol po digdi. Nabanggit ko po kaya na may mga libro ka pong nasurat. Actually, may saro digdi sa muyang dating kaibahan ko na amazed and paboritoon ka po, sir, na historian. Sabi po digdi, sir, saan po pwede magbakal ki mga libro ni Sir Danny? Mag-ano lang po kamo sa Facebook ko. Pwede po kamo i-connect ko po kamo sa akong assistant na ipong maano sa inyo, matao kang detalye. Yaon po dyan ang libro ni Magellan and other itong mga local history kang Bicol region. Pwede po ninyong ma-access inyong mga materials na mga bakalindo. Haros mga 30 pong libro ang sinurat ko sa ibang towns and regions. So pwede po ninyong special in Magellan. Apo. Sir Danny, thank you so much po, and looking forward po ako na makita ulit kita sa personal at maka-take po ulit tayo ng picture. Okay, Angel. God bless po, sir. Stay healthy po. Okay po. See you. See you po, sir. So, ayan mga tugang, and mapapanganga ka talaga kung ayun sa feeling na katali, and nag-research talaga siya, nagduman siya sa mga lugar and sa mga sources niya, and ang amazing. Kaya naman sa mga gusto pang makaaram kung ano pa sa mga naging agi-agi and totoong istorya ni Magellan, pwede po kamong magbakalkan sa iyang libro ni Sir Danny. Mag-message lang po kami sa iyang Facebook page. Okay, bago tatayan, para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita, sabihin ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garudaing katapusan ng banggiya sinaldawa. But trust me, bago mo araman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in, itao mo sa iyan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. Your worth of Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Alauna na! Rimati na kay Tatay Jun, nadagitan ako kaini. Salamat po sa mga salamat po sa mga nag-antabay sa agan ng mag-iribanan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin